Exercise 11C, question number 2. Draw a pair of tangents to a circle of radius 4.5 centimeter which are inclined to each other at an angle of 45 degree. Inode aganenga, ge·sa circle-ko salna nanggen, degimna ini radius-ra 4.5 centimeter, degimna pair of tangents nimna aganenga, tangent ge·gniko salna gita nanggen. Aro ia tangent ge·gniara ge·sa ge·gipinona angle 45 degree ong·emna incline ong·a nimna aganenga. Degiming diagram-ko dege rough diagram dege salchengode, degreke man·gen diagram-kode, ia tangent ge·sa aro ia tangent ge·sa. Degimna ia tangent ge·gniara 45 degree to each other ong·a. Degimna ia radius aro tangent-de pangnan 90 degree to each other. Ianoba apsan, ia radius aro tangent-de 90 degree to each other. Degimna ia angle-ko ma·sija. Ia angle-ko am·na gita nanggen. Ong·jaode iano baita degree construct ka·na nanga uko ma·sijawa. Ini gimin ia angle-ko ma·sina gitade, meke calculate ka·na, ia angle x-ko calculate ka·na gitade, meke calculate ka·gena, iara quadrilateral ong·a, mane ino side ge·bri donga. 1, 2, 3, 4. Ia figure-de quadrilateral ong·enga. Ino side ge·bri dongani gimin. Degimna quadrilateral-ni angle gimikko plus ka·ode 360 degree ong·a. Ini gimin 360 degree-oniko ia 90 degree, 90 degree aro 45 degree ia angle ge·gittamko minus ka·e galgen. Inode baita ong·engana 135 degree ong·enga. Ini gimin ia angle x-de baita ong·engana 135 degree ong·enga. Degimna ia point-oni anga line-ko indike salatjokode, ia point-oni ia point-ona anga line-ko salatjokode, ia angle x-de half ong·gnok. Angle x-de ino 135 degree ong·a, ia 135 degree-ko half ka·jokode baita ong·a, 67.5 degree ong·a. Ini gimin anga iano 67.5 degree-ko construct ka·na nanggen. Degimna anga line-ko indike saltongatjokode ia 45 degree-ba half ong·gnok, 45 degree-ni half-de baita ong·engana 22.5 degree. Hai da·ode merike construct ka·na nangako niangskana. Skanggipa line salbo 4.5 centimeter, maina question-on on·soaha, radius 4.5 centimeter, ini gimin line segment-ko salbo 4.5 centimeter. Da·ode ia compass-chi tobo, ia point-ko center ra·bo, degimna compass-chi iko tobo, ia line-ko, degimna toani ja·manode ia circle-ko indike salbojok. Da·ode mai dakana, iano 67.5 degree-ko construct ka·na gita nanggen. Arc-ko jegitaba ra·bo, ia point-ko center ra·emna, arc-ko indike salbo. Uni ja·manode ia point-ko center ra·skabojok. Ia point-ko center ra·emna, ia arc-ko indike salbo. Degimna ia point-ko center ra·bo, ia point-ko center ra·emna, ino arc ge·sa salbo. Degimna da·ode ia point-ko center ra·emna, ichiba arc kosako ge·sa salbo. Da·ode ia point-ko center ra·skabojok. Ia point-ko center ra·emna, ia arc ge·sako salbo. Degimna da·ode ia dotted line-ko salbo. Ia arc ge·gni cross ka·gipa point tiktakona ia point-oni, ia center-oni a·bachenge ia dotted line-ko indike salbo. Da·ode ian ong·jok 90 degree-ko construct. Ian 90 degree-ni construction ne, 90 degree-ni construction-de matchotaha. Da·ode 90 degree-ni construction matchotani ja·manode, mai dakana, ia point-ko center ra·bo, ia point-ko center ra·emna, ia point-ko tobo ne, ia point aro ia point. Compass-ni point ge·sako iano su·dikbo, degimna ia pencil-ko iano su·dikskabo. Degimna ia point aro ia point-ko tobo, degimna ichibak arc ge·sa salbo. Da·ode ia point-ko center ra·skabo, ia point-ko center ra·emna ichibak arc ge·sa salbo. Mai dakengana angara ia 90 degree angle-ko bisect ka·enga ne. 90 degree angle-ko bisect ka·enga. Ini gimin ia point-ko center ra·emna ia arc ge·sa salaha aro ia point-ko center ra·eming ichiba arc ge·sa salaha. Da·ode mai dakana ia point, iade 45 degree angle ong·aha ne. Ia angle-de 45 degree angle ong·aha. 90 degree angle-ko bisect ka·aha, degimna ia angle-de 45 degree. Degimna ia point-ko center ra·bo, ia point-ko center ra·emna, ia point-o pencil-ko su·dikbo ne. Point ge·sako ino su·dikbo, degimina point ge·sako ino su·dikbo. Degimina ia angle-ko tobo. Compass-chi ia angle-ko toemingna ichibak arc ge·sa salbo. Ia point-ko center-ai ichibak arc ge·sa salbo. Ini ja·manode ia point-ko center ra·skabo. Ia point-ko center ra·emna ichibak arc ge·sa salbo. Da·ode ia point-oni ia arc ge·gni cross ka·gipa point tik tak gita ia point-oni a·bachenge ia line-ko salbo, ia circle-ona soke salbo, circumference-ona. Da·ode iasa ong·jok 67.5 degree. Maina inoni inona 45 degree, inoni inona 45 degree ne. Da·ode ia point-oni ia point-ona 45 degree, degimina 45 degree, 90 degree aro 45 degree-ni jatchigrikgipade ian 67.5 degree ong·a. Da·ode 67.5 degree angle-ko am·ani ja·manode maidaken inoba ge·sa 90 degree-ko construct ka·gen ne. Apsan daken inoba ia point-ko center ra·bo, ia point-ko center ra·emna ge·sa arc-ko nike salbo. Degimina ia point-ko center ra·skabo, ia point-ko center ra·emna ichibak arc ge·sa salbo. Degimina ia point-ko center ra·bo, ia point-ko center ra·emna ia arc ge·sako salbo. Degimina ia point-ko center ra·emna ino arc ge·sa salbo. Ini ja·manode ia point-ko center ra·skabo, ia point-ko center ra·emna ia arc ge·sako salbo. Da·ode ia arc ge·sa aro ia arc ge·sa, uan arc ge·gni cross ong·aha. Degimina ia line-ko, ia radius-oni ichina a·palchina line-ko extend ka·bo. Degimina iako arrow mark donbo. Degimina iko X inemna see donbo. Da·ode ia point-ko anga A donaha, ia point-ko O. Degimina ia point A-oni a·bachenge ia arc ge·gni cross ka·gipa point tik tak gitana line-ko nike pass ka·atbo. Ia line-ona. Degimina ia point-ko P donbo. Degimina ia angle-de 90 degree ong·aha. Maina ia radius aro tangent-de pangnan 90 degree to each other. Da·ode iade 22.5 degree ong·aha, ikona protractor-chi tona man·gen. Protractor-chi ton basakobade exact ong·gen, basakobade exact ong·janaba nang·ni toa tik ong·a ong·jani kris ong·aia. Nang·ni toa tik ong·ja ong·ode 22.5 degree-na man·janaba donga. Indiba nang·ni toa na·a on·titiba lengatgija, tik tak ong·e toa ong·ode 22.5 degree exact man·aigen. Maina iade 22.5 degree, iade da·sio angni mesokatgimin gita 45 degree-ni half. Maina ia angle-de 45 degree ong·a. Iade 45 degree-ni half, ini gimin 22.5 degree. Da·ode ino 22.5 degree ong·ode, ichi ka·machiba 22.5 degree ong·gen. Ini gimin ikode mekana ia point P-ko center ra·emingna protractor-chi toataibaha ikode. Ia point-oni a·bachenge 22.5 degree bano na mark ka·aha. Ugita nike line-ko nike pass ka·atbo, ia circle-ni circumference-ona soke salbo. Da·ode ia 22.5 degree, iaban 22.5 degree ong·aha. Ge·gniko plus ka·ode 45 degree, ia angle-de 45 degree ong·aha. 45 degree, da·ode ia tangent aro ia tangent-de 45 degree to each other. Degimina ia point-ko B donbo, degimina ia point-oni ia point-ona ge·sa radius-ko salbo. Degimina ia angle-de 90 degree, maina ia radius aro tangent-de da·sio agangimin gita 90 degree to each other. Da·ode tangent ge·gni man·aha, ge·sara PA, ge·sara PB.